I ucab wuj re i San Páblo che i a-Timotéo. Segunda de Timoteo, capítulo 1, versículo 1. Yin in a-Páblo chi quin tz'ibaj bi i wuj-i chawe yet a-Timotéo. In rapóstol i Jesucrísto, in taktal rumal i Dios chu bixquil wach i c'aslemal ca yaʼ na chake, we junam oj ʼo wi che i Jesucrísto. Yet a-Timotéo, at pacha wac'al, lic cat waj. Quin tz'onoj che i ka Kajaw Dios, xak i Kajwal Jesucrísto, chi quiqui ya utzil chomal pawi, xak quiquil to'bal a wach, xak quiqui ya uxlanbal a c'ux chawe. Nic are wi cat c'un chin c'ux are quin tijin chu tz'onsaxic che i Dios. Quin tioxij che awumal, chi pa'ij, chi cha'ab. Quin na yin, lic ʼutz u ʼonquil in patan quin ʼan chirij i Dios, pacha xqui ʼan i watit in mam ujer. N-ca sach ta chin c'ux wach u ʼej a ʼanom, y lic cwaj rilic tan chic a wach, man quin quicot na mas ʼuri. Ca c'un chin c'ux chi yet lic sakil u cubibal a c'ux che i Kajwal. Queje ile u cubibal u c'ux i awatit ati Lóida, xak i a chuch ati Euníce. Xak weta'am chi i a cubibal a c'ux yet, xak queje pacha i que ique. Rumal-i quin bij chawe, chat chacun mas ruʼ i sipon chi u yom i Dios chawe, ʼanbal re u chac. I sipon-le xyaʼ chawe rumal i Dios, are xin ya in ʼab pawi. Wo'or, cha juluwsaj ʼut pacha jun ʼaʼ c'aslic. I Dios n-u ʼanom ta chake chi caka xij kib, man u yom u Tewal chake. Rumal ʼuri, ʼo i ka cho'ab, ʼo i c'axnabal ka c'ux, xak coj tiqui chu ʼatexik kib che i n-ʼus taj. Rumal-i, mat q'uix chu bixquil wach u ʼanom i Kajwal, xak mat q'uix chwe yin chi in ʼo pa cárcel rumal re ire. Are, cha ch'ija ni'pa i uyej ca pe pawi xa rumal u paxsaxic i tzij re i ʼelbal chi sak. Cha ch'ija ruʼ i cho'ab chi cu ya i Dios chawe. Queje cha ʼana ile, man i Dios xoj u to, xoj u siq'uij ruʼ, man caka ʼan u chac ire. Lic ch'am i ka c'aslemal chu ʼanic. Queje xo'on ile chake, n-rumal ta jun ʼutz ka ʼanom yoj, xa rumal queje xraj ire ile chake. Xak rumal i rutzil u c'ux chake, man junam chic oj ʼo wi ruʼ i Jesucrísto. I rutzil u c'ux i Dios-le, ʼax u ch'obom wi, c'a chu xebal ʼij sak. Xui-ri, wo'or u ʼalijinsam i c'axnabal u c'ux chake ruʼ u c'unic i Jesucrísto chi Tolke. Ire-le, ya resam chic u cho'ab i camic, xak u ʼalijinsam chake wach i ka c'aslemal sakil, chi n-ca sachsax tu wach. U ʼalijinsam ile chake rumal i u tzij chi ʼelsabal ke chi sak. I Dios in u chom yin chu bixquil i ʼutz laj tzij-le, xak in u chom chi in u takon tijojbal que i winak chi ne te aj Israel. Are i rumal-i quin tij ni uyej-i. Xui-ri, n-quin q'uix ta che, man lic weta'am pachin che in yom wi in c'ux. Lic weta'am chi ire ʼo u cho'ab chi cu chajij wach i woqxanim ruʼ c'a pa q'uisbal ʼij. Mawo'taj i sak laj tzij chi in c'utum can yin chawe. Pacha i xin c'ut chawe, cha ʼana ruʼ i c'axnabal a c'ux, xak ruʼ i cubibal a c'ux chi ʼo che i Kajwal. Cat tiqui che, man at ʼo che i Jesucrísto. I ʼutz laj tzij chi u yom i Dios chakul, ma ya che chi jun chic ca yojowic. I u Tewal i Dios chi ʼo kuʼ cat u to chu chajixic ile. Aweta'am ʼut, laj conojel i je ʼo pa jyub Asia in co'tam canok. Queje qui ʼanom i ma Figélo, i ma Hermógenes, chi queb chique ique. Xui-ri, i ma Onesíforo, n-queje ta ile xu ʼano. Ire n-xq'uix ta chwe chi in ʼo pa cárcel. Q'uialmul in u tom ruʼ wach i rajwaxic chwe. Rumal-i, quin tz'onoj chi ca pe ni utzil chomal re i Dios puwi ire, xak i rixokil ralc'wal. Are i xu ʼano, are xc'un waral pa Róma, xu jek in tzucuxic y n-xu mayij taj c'a xin u rik na. Xak yet awilom chi nim i ka to'ic xo'on ire chila pa Éfeso. Cwaj yin ca ʼil ni to'bal u wach rumal i Kajwal pa q'uisbal ʼij. Segunda de Timoteo, capítulo 2, versículo 1. Yet, chi pacha at wac'al, cha q'uiji ni a cho'ab rumal i utzil chomal chi cu ya i Jesucrísto chawe. A tom chic wach i c'utunic in ʼanom yin chiquiwach i je u q'uial winak. I c'utunic-le, che ya chiquikul juban chic achiab chi lic cul a c'ux chique chi que tiqui chu c'utic. Yet, lic cha ch'ija ʼuri ni'pa i c'ax ca tijo, pacha jun ʼutz laj soldádo re i Jesucrísto. Jun soldádo, ʼo chukul ca cojon na che wach i ca bix che rumal i raj ʼatzil. N-cu maj taj we co'on che u c'aslemal pacha co'on jun toʼ winak. Xak ni'pa i quiqui paj quib che i ʼanem, ʼo u chac quiqui ʼan na pacha i usucʼ re. We n-quiqui ʼan taj, n-ta que ʼuri che i sipon. Xak jun ajchac, we craj ʼo cu ch'ac che u ticon, ʼo u chac ca chacun na nabe. Cha ch'obo bien wach i xin bij-le. I Kajwal cat u to na ʼuri chu tayic u be ronojel. Cha c'unsaj cha c'ux i tzij re i ʼelbal chi sak chi quin tijin yin chu paxsaxic, chi i Jesucrísto xwalij che i camic, chi xak are i u muk u xiquin can i mam David chi koy'em te u c'unic. Rumal u bixquil i tzij-le, quin tijin chu tijic i c'ax, xak in ximtal ruʼ carena pacha jun aj ʼanol mal. Xui-ri, i u tzij i Dios n-ximtal taj, xa i pa copon wi. Yin n-ta co'ono ni'pa i c'ax quin tijo, quin ch'ij na, ʼanbal ʼutz chique i ni'pa i je u chom i Dios. Queje ile quin ʼano, man xak ique quiqui rik ni chom laj quelbal chi sak chi n-tu q'uisic. Quiqui rik na we je ʼo che i Jesucrísto. ʼO jun tzij lic katzij, are iri: we oj camnak chic ruʼ ire, xak ruʼ ire coj c'asi na. We caka ch'ij ni uyej rumal re ire, xak ʼo ni ka patan che u ʼatbal tzij ire. We caka bij chi n-oj ta re ire, xak ire cu bij na ʼuri chi n-oj ta re ire. We n-caka ʼan taj pacha ka bim che, ire ʼut co'on na pacha i u bim, man ire n-cu tzalij ti u tzij wach u bim. Cha c'unsaj tak ile piqui c'ux i kachalal chila, xak cha pixbaj chuwach i Kajwal chi chiqui mayij ch'o'oj chirij wach usucʼ i jutak paj tzij. Lic cha pixbaj ile chique. Ni'pa i quiqui ch'ach'a-le, lic n-tu chac, xa mas yojbal-que que u ʼan chique i je que tawic. Xui-ri, yet cha ya awib che a chac man chom cat ril ni Dios. Cha ʼana pacha co'on jun ʼutz laj ajchac, chi n-ta rumal ca q'uix che u chac, man ʼutz u ʼanom che. Cha ʼana cwent awib chu c'utic i sak laj tzij, lic pusucʼ cha c'utu wi. Cha jec'a awib che tak i lapanic chi n-ocsabal ti u ʼij i Dios, xak n-tu chac chique i que tawic. Ile xa que u c'am bi i winak mas naj che i Dios. I c'utunic queje ile xa pacha jun ch'ac chi xa ca nimaric, y xa mas cu ʼaysaj jun ch'aculaj. Queje qui c'utunic i ma Himenéo ile, xak i ma Filéto. Ique n-quiqui ta tu be i sak laj tzij. Xa que tijin chu bixquil chi ya kilom chic i ka walijbal, quiqui bij. Xa que tijin chu yojic u cubibal qui c'ux jujun chique i kachalal. Xui-ri, i Dios u yom i sak laj tzij chake chi n-ca yojtaj tu wach. Chupam u wuj i Dios, queje iri cu bij: “I Kajwal reta'am pachin i je re ire.” Queje ile tz'ibtalic. Xak cu bij: “Conojel ni'pa i quiqui bij chi je re i Crísto, chiqui canaj can ʼuri ni'pa i n-ʼus taj.” Iweta'am yix, i rachoch jun beyom, q'uial u wach i lak ʼo chupam. ʼO jujun lic chomik, lic óro, lic pláta; xak ʼo jujun xa cheʼ, xa xo'ol. ʼO re i chac chom, xak ʼo re i chac n-chom taj. Jun, we craj ca yaʼ u chac chom rumal i Kajwal, chu ʼana ch'am che rib, chu jec'a ʼuri rib che ronojel ni'pa i n-ʼus taj. Que'el ʼuri lic re u chac i Kajwal, lic yij chic chu ʼonquil ronojel tak i ʼutz. Cha jec'a awib chu ʼonquil i n-ʼus taj. Ma ʼan awe pacha tak quiqui ʼan i alabom che i toʼ qui rayijbal. Cha ya awib chu ʼonquil i suc'ulic. Cha ʼana pen u cubaxic a c'ux che i Kajwal. C'ax che a na i kachalal, xak chom at ʼol cuʼ conojel. Cha ʼana pen u ʼonquil ronojel ile junam cuʼ ique chi ch'am qui c'ux quiqui tz'onoj qui to'ic che i Kajwal. Ma min awib cuʼ i toʼ quiqui chap quib chi tzij puwi tak i n-tu chac, xak n-ta que'el wi. Aweta'am chi xa ch'o'oj ca pe chiquixol ni'pa i quiqui ʼan queje ile. Jun, we aj ʼanol u chac i Kajwal, mu tzucuj ch'o'oj ʼuri. ʼO u chac chi ʼutz u c'ux chique conojel, xak ʼo u chac chi sic'aj chu c'utic chique i kachalal, xak ʼo u chac ʼo u nimal u c'ux chique. Ruʼ rutzil u c'ux che u pixbaj i je kelkel. Mokxa i Dios que u to chu jalwachixic qui nojbal, xak chi retamaxic i sak laj tzij. Pent que'el na chupam i trampa re itzel, pa je chaptal wi, man wo'or xa je ʼo pu'ab chu ʼonquil pacha i craj ire chique. Segunda de Timoteo, capítulo 3, versículo 1. Chawetamaj chi pa q'uisbal tak ʼij ca c'un tak i c'ax chuwach i jyub ta'aj. Man i winak, xui i que ique quiqui ch'ob na, xui quiqui ya quib chu tzucuxic i mer, toʼ nim quiqui ʼan na che quib, xui qui ʼij ique quiqui coj na. Xak c'ax que ch'aw na chirij i Dios. N-que cojon ta chic chique i qui kajaw qui chuch. N-quiqui ch'ob ta chic u tiyoxixic jun utzil chomal. Xak lic n-quiqui coj ta chic u ʼij i Dios. Che tak i ʼij-le, i winak n-ta chic rutzil qui c'ux chiquiwach, xak n-ta chic to'bal qui wach chiquiwach. Toʼ je aj tzucul tzij, n-quiqui jecʼ ta chic pichʼ quib che i n-ʼus taj. Xe je aj ʼanol c'ax, xa tzel quiquil ni ʼutz. Che tak i ʼij-le, i winak xa quiqui jach ni cachi'il piqui'ab i aj ch'oj chirij. Co qui wach xa ipa quiqui min wi quib. Toʼ nim quiqui ʼan na che quib, xa are quiqui tzucuj i qui rayijbal ique, n-are ta quiqui tzucuj i Dios. Che tak i ʼij-le, i winak xak quiqui ʼan na che quib pacha je re i Dios, xui-ri, n-quiqui ya ta che i Dios co'on u chac pa canima. Cha jec'a awib cuʼ i queje que ʼanaw ile. ʼO jujun chique ique quiqui ʼan na che quib pacha je ʼutz, y que oc ruʼ tak ja chi qui t'oric ixokib chi n-ta kas qui no'oj. I ixokib-le lic je ajmaquib. Toʼ que wi, que terej tak chiquij i je aj t'oronel, man ique toʼ je ʼo pu'ab tak i qui rayijbal. Lic que wi, que tijin chu tayic tak i c'utunic, xui-ri, n-quiqui ta tu be i sak laj tzij. I je aj t'oronel-le quiqui ʼan na pacha xqui ʼan i queb aj ʼitz, ma Jánes y ma Jámbres ujer, chi xcaj te ique quiqui ʼatij u tzij i mam Moises. Xak queje quiqui ʼan ique ile, cacaj quiqui ʼatij ni u wach i sak laj tzij. Xa je achiab chi sachnak qui nojbal. I c'utunic quiqui ʼano, n-cu maj taj pacha i sak laj tzij re i Dios. Xui-ri, n-kas te q'ui i winak que qui t'or na, man conojel quiquil na chi ique-le lic n-ta qui no'oj. Xak pacha xquil i winak chique i ma Jánes y ma Jámbres chi xqui ʼan ch'oj che i mam Moises ujer. Xui-ri yet lic awilom wach i quin ʼan yin, chi n-in ta queje pacha ile. Awilom wach i c'utunic quin ʼano, xak wach i chac cwaj quin ʼano, tz'akat in c'aslic. Awilom wach u cubibal in c'ux che i Kajwal, xak wach u nimal in c'ux che. Awilom wach i c'axnabal in c'ux, xak wach tak in ch'ijom. Aweta'am ni'pa i c'ax ʼantal chwe, xak ni'pa tak uyej in tijom. Aweta'am wach xin c'ulmaj pa tinimit Antioquía, xak pa tinimit Icónio, xak pa Lístra. Aweta'am ni'pa i c'ax xin ch'ij pa tak tinimit-le, xui-ri i Kajwal xin u to chuwach ronojel tak i c'ax-le. Katzij, ni'pa i cacaj que terej chirij i qui c'aslemal ch'am ruʼ i Jesucrísto, quiqui tij ni c'ax rumal. Xui-ri, i je aj ʼanol n-ʼus taj, i je aj t'oronel, xa mas quiqui cowirsaj u ʼonquil i mal. Que qui t'or na mas i winak, xak que t'ortaj na ique mísmo. Xui-ri yet, cha jicba awib che i tzij chi at nawnak che, chi lic a nom pa c'ux chi sak laj tzij. Aweta'am bien pachin i je c'utuwnak ile chawe. Are c'a at ch'utin, xat naw che u wuj i Dios, lic aweta'am lok wach i cu bij. Cu ya i a nojbal chi cat ʼelsaw na chi sak rumal i u cubibal a c'ux che i Jesucrísto. Ronojel ni'pa i tz'ibtal kan chupam u wuj i Dios, ʼis ruʼ i Dios petnak wi. Cu rik u chac chawe are que a tijoj i kachalal, xak are que a jec'o, xak are que a suc'ba, xak are que a nawsaj che i c'aslemal chi lic suc'ulic. I u wuj i Dios lic cu rik u chac chake, man ni'pa i je rajchac i Dios lic je yij na chu ʼonquil u chac, xak que tiqui chu ʼonquil ronojel tak i ʼutz. Segunda de Timoteo, capítulo 4, versículo 1. Wo'or ʼo jun chac quin ya chakul chuwach i Dios, xak chuwach i Jesucrísto chi co'on panok, co'on ni ʼatbal tzij piquiwi i je c'aslic xak i je camnak, chirij wach tak i qui ʼanom. Rumal u c'unic i Jesucrísto, xak rumal u ʼatbal tzij ire, lic quin bij chawe: cha paxsaj u tzij i Dios, cha ʼana che awib at tzic'aj chu bixquil. We c'ax ca tzijoxic, cha ʼana pen u bixquil. We xak n-c'ax taj, xak cha bij. Cha yu'uj qui xiquin i winak, cha jec'a, xak che a pixbaj. Queje cha ʼana ile, ma ba'crij a c'ux chu c'utic i sak laj tzij chique. Queje cha ʼana ile, man ca c'un ni ʼij chi i winak lic n-cacaj ta chic u tayic i ʼutz laj c'utunic. Xa are quiqui tzucuj na wach i kus quiqui ta ique. Xa que oc chu tzucuxic u q'uial tak tijonel chi quiqui c'ut tak ile chi chom cu ta i qui jolom. Quiqui tz'apij ni qui xiquin chu tayic i sak laj tzij. Xa are quiqui coj retalil i tzij chi toʼ qui nojim i winak. Xui-ri yet, wach i ca c'ulmaj, ma sach a no'oj rumal. Cha ch'ija ni'pa i uyej ca pe pawi. cha ya awib chu paxsaxic i ʼutz laj tzij re i ʼelbal chi sak. ʼUtz u ʼonquil cha ʼana che i chac chi yatal chawe rumal i Dios. I yin, ya ca pe i ʼij re in camic. In c'aslemal ya ca yaʼ chuwach i Dios pacha jun sipon che ire. Lic in yom in cho'ab chu ʼonquil u chac i Kajwal. Xin q'uis u ʼanic ronojel pacha u ch'obom i Dios chwe chi quin ʼan na. N-in sachom ti u cubibal in c'ux che i sak laj tzij re i Dios. Rumal-i, i sipon chi ca yaʼ chique i je suc'ulic chuwach i Dios, i we yin ya yij chic. Ca yaʼ na chwe rumal i Kajwal are cu rik ni ʼij chi cu ʼat tzij puwi i ka chac. Ire lic suc'ul i ʼatbal tzij cu ʼan pakawi. N-xui ti chwe yin cu ya'o, xak cu ya que conojel ni'pa i lic quiqui rayij u c'unic i Kajwal. Cha ʼana pen weʼ col in awila na. I ma Démas xin u canaj canok, man ire xa c'ax cu na wach tak i re u wach i jyub ta'aj. Rumal-i, ʼenak pa Tesalónica. I ma Crescénte in takom bi pa jyub Galácia. I ma Títo ʼenak pa jyub Dalmácia chu ʼonquil u chac i Dios. Xui i ma Lúcas ʼo chi wuʼ. Cha tzucuj i ma Márcos, i chi c'amal iwaral, col u tobej na we che in chac. I ma Tíquico in takom bi pa Éfeso. Yet, are cat petic, cha c'ama li in chaquet, chi xin canaj can pa Tróas pa rachoch i ma Cárpo. Xak cha c'ama li tak in líbro, chilam in wuj chi lic ʼo u chac chwe. Cha ʼana cwent che i ma Alejándro, chi aj ch'ayol ch'ichʼ, lic nim i mal u ʼanom chwe. I Kajwal cu tzalij na u wach che wach u ʼanom. Cha ʼana cwent awib che ire-le, man lic cu tzucuj ch'o'oj chirij i tzij chi coj tijin yoj chu paxsaxic. Are nabe tan xin to wib chuwach i ʼatbal tzij, mi jun xu ya u wach wuʼ chu ʼanic. Conojel xin qui canaj canok. Cwaj chi ca cuytaj ni qui mac-le rumal i Dios. Xui-ri, i Kajwal xin u to na, xak xu ya in cho'ab chu bixquil u tzij. Rumal-i, ʼis tz'akat u wach ronojel ni'pa i xin bij chique. ʼIs xqui ta u tzij i Dios conojel i ne te aj Israel. Queje ile xin u to i Kajwal chuwach i c'ax. Xak weta'am chi quin resaj na pu'ab ronojel tak i mal, xak quin u chajij na c'a quin oc na ruʼ pa cu ʼat wi tzij chila chicaj. Chocsax u ʼij ire que'e ʼij sak chirij. Amen. Queje ile cwaj. Cha ya rutzil qui wach i ati Prísca, i ma Aquíla, xak che i ma Onesíforo, xak i rixokil ralc'wal. I ma Erásto xcanaj can pa Corínto. I ma Trófimo xin canaj can pa tinimit Miléto, man iwab. Cha bisoj na li a petic chuxeʼ i ʼalaj. I ma Eubúlo, i ma Pudénte, i ma Líno, i ati Cláudia, xak conojel i kachalal quiqui tak pan rutzil a wach. I Kajwal Jesucrísto cha q'uiji awuʼ, xak i Dios chu ya ni ʼutz piwi yix iwonojel. Amen. Queje ile cwaj.